sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan labas na. Kumusta kayon? Sapay lakumata da kayo itinasaya at akasasaad kabayatan tingkay panagdengdengeg. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan nga Olivia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylinged na kumalatan itinagan nga Olivia. 5 atawan mimetan nga agdandan na iti asawak. No adaman pagapaan wenno pagrikyaran mi nga agasawa kaasi ti apo masulbar met adagos. Isu na laeng taawan pay anak mi. No may papan iti estado ti panagbiag saan kami met amaaw-awanan gapu ta agpada kami met nga adda trabaho na. Kas may sa ababai ti amok idi ket awanen sa pulek pay iti asawak. Ngamin malaksid anataer nasingpet nagaget, nalailo, ken napakumbaba a tao. Agingga adimteng ti maysa a pasamak ajak tupulos malipatan. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Agalas jas mat gaya man itirabi Ano? Nagbit nga pa ti oras. Kat no alas 8 langit ay. Ay, dako damon. Apay, di mo pa'y nalpaster aramidam a report mo aya. Nalpasen, isave ko lang eh. Agawaam nga rod ata maturog tan kani. Masapat tapay manen inton bigat. Uy. Ay, makaturturog ako na talaga lakay. Uy, nalpasen. Umanya ka on. Maturog tan, Victor. Madamdama pa'y mata. Agay ayam tapay bakit. Anya? Ay, sika talaga, Victor. Victor, I love you so much, Olivia. I love you more, Victor. Nay, mayat sakit iti aldaw mo ito, Boss Jimmy. Launay, Victor. Adan sakit di good news bossing. Talaga nga anda, Victor. Anya nga dito, boss? Masikugan ni bagat ko. Wow! Ayos Kamauntyanan na, nakabukal kayo matlangan, bossing. Wan nga ron. Ay na, kastaon ay tiragsak ko, Victor. Ay, siyempre boss. Ura sino mat nga asawa Talaga amaragsakan, namamuan na amasikugan ibagat na. Nako namon, Victor. Katitapay lang. Ipasigon ko na may sakan to karag iti alak ninong ti anak mi kan Annalyn. Ay, katwa na. Pakaitayawak unay, no kayat nak nga alain, kas may kadwa nga ama, ti agbalin nga anak mo, Boss Jimmy. Wen hindi pa lang mat ngamin ngay magmagakin ka. Nga uray di na kun awagan iti boss. Pare, kung namlatakan niya akon. Ha? Ay, nakababain mo't ka, bossing. Ay sus, awan rumbay nga pagbay na, Victor. Pare, kung namlatangaminan kanya, tapay paiswintan, tag kumpadre, Victor. Ay, wana. No, isuti ko ng boss, di iso. Ay, pare Jimmy. Bakit? Oh, apay lakay. Aday bagang? Apay, awan pa Awan pa iti, anya, Victor. Saan ka kadipay nga aginaw? Bakit? Kunaklakit din no anya ti damdamagam nga awan pa Magagaranak ngamin una yun na maddaan iti anak. Ay, awan pa mat nga rod, Victor. Ay, padasan tamanan bakit? Anya? Wana, iti kasta, makabukal tamatan.
Tani, siya klangan di awan pa junior na di opisina. Iso nga ipadas tamanan bakit? Bareng makatsambata matan. Kumusta, pare Victor? Talaga nga awan pa eh? Awan pa yung rod, pare. Ay, sos. Abangan, no, di mo man ngamin amo ti dumiskarte, pare. Ha? Ne, anya ti kayat maasawan, pare Jimmy. No umuli ka kano, banda ti kanigid. Sakan tumaten bumabay ti banda ti kanawan. Anya? Sika talaga, pare. Ikaraw mo man ang ti kalukwan ako na akon. Saan man, pare? Puno ti ibagbagak. Kasta ngamil ti naramil kukit. Naira na lang mat siguro, pare. Apay, di ka mamatay. Ha? Mamati ka ngamin, tapno may salakan ka, pare. Anya? Puro kamot kalukwan, pare. Ang, aguray ka, pare. Apay, pare. 5 taon yun ngagpaiso. Nga maapay nga ngaging gaita. Kahit di kay matla makabukilan. Naita nga rod kat, pare. Amangan mat, no. Ay, sana kalupas, pare. Ha? Dahil tati pasigurado ken ka. Kat di ka nga ro dagungat, pare. Sana kagungunget. Ibagbagak lang, mat. Sige, tadapay gaya maramidag. Panawan ka nito, eh. Mabit lang, pare Victor. Pare! At ako may bagak, bakit? Anya dayta, Victor. Anya nga tanong, mangampun ta pa lang iti ubing, kabayatan nga awan pa yanak ta. Ha? Mayat ka nung kat ti mangampun, tapno mapaamaman. Kasanumot dayta. Mapaamaman akon ko ng Victor. Kasla ba pasarunuan ti ampunan ta? Maguyod. Wano, mapadaras ti panagsikog mo. Bakit? Ang Victor. Ala ka din, umanugot kan. Iti kasta. Adan tumatan ubing nga awiran ta. Nay maglaang mataliw liwata Tapno damat makuna nga agas ti bambanog no kas niya nga gapura iti trabaho. Bayam ta panunutag pa'y anaimbag ti may papan iti dayta abanag, Victor. No siyakla amay sa, awan mo't makitak aparikot iti imbaga ti asawam, amangampun kayo payla ang Olivia. Mama, Adamot kit di punto di asawam. Adamot laang dagiti kakabagyan tayo, anangaramid iti kasta. Adda dagiti na addaan iti anak. Adamot dagiti saan. kat, kasanungay no maibilang kami kadagiti agampon asaan mat amaaddaan iti anak, Mama. Di ka ngamin agpanunot iti negatibo Ti panunutem ket di positibo laeng. Iti kasta saan ka nga agdwa-dwa. Mangampun kayo kit din nga agpaiso. Iti kasta, adamot tan ibilang yung anak yo. Tani, mapmapanan ti tawen, iha. Aklunak nga dadagiti gundaway akasla kayat kumatan ang mangampon kami, Mama. Isu na lang ang tanudad tuma. Talaga nga agdwa-dwa ti panunot ko. Kas iti nakunakon, iha. Awan matparikot iti dayta. May mayat kit di tapno addan tumatan kadwayo dito'y balayo. Lubilang ta mangampon ta. Sa dino nga iti pangalaan ta iti ubing. Ken asino ti akin anak. Adda kano kaanakan ti asawa ni Auntie Brenda ang nagsiko ka balasang. Dandali kano nagpas nga ikat. No kayat mo, di dayjayan ti ampunan ta, bakit? Asino a Brenda ti dakdakamatem, Victor? Nyan ti Brenda nga ya kasinsin ni nanang. Diyan nga ada video kay Barnay di ili. Apay, di mo malagip. Jay nanang ni Vanji? Wen, bakit? Isong agpaiso. Mismo akaanakan karon ni Uncle Arnolfo nga asawa ni Auntie Brenda ti ibagbagak ang masikog. Kasta? Wen, kahit kasano, umanugot ka ka din iti ibagbagak ang mga punta pailaan. Sige, Victor. Agpaiso? Wen, barang agkuriti ko nam apaamam. Kat maadaan tantumat lang iti bukod ta nga anak. Wen kat agyaman ako na bakit?
Agyaman ak tayo manugot kamot lang ang mga punta. Ay na, nagwapo matanda ito'y amaladaga, anak ko. Nakalukluk mag. Iso ka din da ito'y ti ampun yu. Correction, mama. Anak mi kin ni Victor ni Clarence. Saan mi nga ampon? Ayun, anya. Pasensya kan iha. Maragsakan nak lang amin. Iso ajak matan nalapdan tingiwat ko. Okay lang, mama. Ang hustumat siguro tinaminsan apan nakailawan nyo. Ha? Saan nyo matsiguron nga ulitin pa iti panang ibagayo nga ampon milaang ni Clarence. Saan ka di? Saanan ang maulit iha? Promise. Agyaman nak, mama. Awan anyaman na. Kat, naasikaso yu ka din ti pan nakairehistro na. Wan, mama. Nalpasan. Da kaming tiligal adadakkel na. Dayta tinakalanad iti birth certificate na. Ay kat nasaya at matngarod ano kasta anak ko. Sapay la kumata dumakkel anasingpet kan natulnog nga ubing ni Clarence. Anya nga to, nag-resign ka ni ti trabaho. Anya? Iti anya ko mangay aga po pag-resignin nak, Victor. Wala, tapno may pamaysam ti mangaywan iti anak ta. Ha? Siyaklangan kang trabaho. Sana ba tadakkel mo ti sweldo? Kan may sa adamot ang ornong ta. Panagkunakat umdas mo tanda dya pang rugyan ta. Ang sayang matitrabaho, Victor. Adda akong dita, Olivia. Ang napatpatag ka di ti trabaho, mga ti anak ta. Victor? Saan ka matkit di apilpilitin? Suggestion ko lang matkat di. No, manugot ka. Nungay mga latalaangan iti mga awirkin ni Clarence, lakay. Mabalin mo ta. Ang namabalbalin. Diyak kumakayat ta sa bali at tao ti mang padakkel iti anak ta. Ha? May mayat mo lang no data amis mo ti mga awirkin ko na. Iti kasta. Mariknata at talaga adata ti naggapon na. Kastan tumat ti ubing ka data. Sige, tapanunutak pa'y anaimbag ti may papan iti day tabanag, lakay. Sige, bakit? Okay mo't lang git di kanyak, no bilang tadi mo kayat ti ag-resign. Amok mat no kasano ti kinapatag ti trabaho. Isa maawatan ka. Agyaman nak, Victor. Awanan yaman na. Agbirok tantulat tangarudan iti mapagtal ka na mga awir iti anak ta. No bilang ta talaga di mo kayat ti ag-resign. Talaga ang nagbiit ti panaglabas ti Aldaw, anak ko. Kasla kaano la ang ididimtang ni Clarence iti biyag yung agasawa. Ita, 20 taon na. Wan nga rod, mama. Saan lang ang adayta? Maibalikas na pa yan ti mama kan papa. Aya, mayat angarod. Nadlaw ko ti kinaragsak yung agasawa. Manipod dimtang ni Clarence. Ay, wan mama. Nalaos at talaga tiragsak mi nga agasawa. Nang ro na kanyak. Panagriknak kat ison ti sungbat dagiti kararag ko. Nariknak at talaga amay sa akon nga inagapukin ni Clarence, mama. Ay katun talaga akastan. Ngamin, si kamat nga ro ti mga awir. Si ti mga aywan. Iso talaga amariknam asikan ti inana. Wan, mama. Talaga ngamin nga impay ko amin nga oras ko ken ko na. Wan nga ro, tauray la nag-resign ka pa yan iti trabaho. Wan, mama. Inaramid ko at talaga dayta. Tapno maipamaysak nga aywanan ni Clarence. Husto matkit di Tapno ad dapay amaya si dagtirik nayo adwa. Nako na yun, mama. Ni Clarence tinangtad itilawag ken ragsak dito'y balay. Iso ti may sa arason, no apay anaragsak kami nga agasawa. Anya nga iti plano yu iti umadanin akasangay ni Clarence, iha. Agpaskan tayo, mama. Ay katun Uray da kamin kinipapayo ti mga la iti may sa alitsyon, baboy. Agpaiso, mama. Wen, kunak lang arudan. Ay na, agyamanak, mama.
Sigurado ang maragsakan ni Victor numaamuan na dayto eh. Awan anyaman da iha. Amumat kada kamin kini papam. Itad mi amin basta para iti pagsayaatan ti kakaisunang apo kumi. Kasano bakit? Nakasagana ka di aminen ang itirumba nga may sagana para iti kasangay ni Clarence inton bigat? Panagkunakit na isagana mat amin ng lakay. Ang amtap na sigurado, nasaysaya at siguro no ma-check amin. Iti kasta, makita no at dapay kurang. O sige, siya kon ti mga check bakit? Tapno amok ti magatang no bilang na. O sige, si kangarod ti makaam mo, Victor. Nagiti nga yung umay ag-decorate. Anya nga oras da nga umay inton bigat? Ayun gayam, sukunam to kano idainton bigat iti alas 2. Saan kano ngamin nga umanay iti tricycle dagiti awiton da dekorasyon? Ariglado bakit? Siya kon ti makamo amapan mangsukon kada kwada inton bigat. Adayta, naisagana kon ti pagbado ti anak mi inton bigat. Sigurado abagay na daytoy. Daytoy mo ti pagsapatos na. Napintas dayto ang sapatos. Branded pa eh. Cellphone mo't ni Victor tinagoni. Ay sus, talaga ako mabawon di asawa. Nalipatan naman ng ti cellphone na. Kita man no asino tinagchat. Amangan mo't no importante. Asino to'y nagchat? Kumustan ti anak ta? Ha? Adda man ang chat na. Kasangay na gayam inton bigat. Pakiagkam kan pakiarakop muntulat takuman para kanyak. Ha? Anya ti kayat na asawan daytoy? Asino daytoy a babae? Pangasim tay bagam ti pudno, Victor. Asino ti babae a nagchat kan ka? Asino? Pudno ka di nga anak yun ni Clarence? Olivia, Anak mo ni Clarence, iti sabali ang babae. Kasta ka di, ha? agkalama ka kumalang pangasim. Sumbatam dagiti sa lutsod ko, Victor. Asino na ijay ang babae? Adda ka di relasyon yun. Kaano pa'y aluklukon na? Kaano pa'y? Ibagam tipod na, Victor. Ibagam pangasim. Pagkawanan na ko ma, Olivia. Tangay pilitin lakmot amang ibagay ti kinapudno. Sige. Ibagak nga rodan. Aklo na ka nagulbudak. Wan. Anak ko ni Clarence iti sapali a babae. Anya? Nailaw anak iti may sa babae. Kabayatan ti panakaidistinok idi kagayan. Istrikto ka no nagiti dadakkan ni Jonalyn. Isungay di nagsikog. Kinuntak na kadagos. Nagpakpakaasi akmat idi ka ni Auntie Brenda. Apagparangan na akaanakan ni Uncle Arnulfo ni Jonalyn. Di damo, di na kayat. Ngam inaramid ko amin na kabaalak. Inkarik nga ikakitidak kalagatan. Aging nga ngay manugot mo't lang. Ang mamati ka kumakanyak. Nabayagan nga awan kami ka ni Jonalyn. Adan iti abroad. Kat nagtulag kami adinan pakibiyangan ti ubi. Nagsakit, Victor. Awan umasping iti kinasakit na daytoy nga naramid mo. Nagsakit. Madudungunay ti puso iti daytoy anamog. Nagsakit, Victor.
Sorry, bakit? Sorry talaga. Sapay ako mata mapakawan na, Olivia. Miss F, Jack amo no kasanok asangwan ti asawa kalpasanday di apasamak. Panagriknak kat namin pinsan anapukaw ti manu atawan a panagden nami. Dandani inaldawak nga agsangit. Damdamagak ti bagik no anya tinagkurangak taapay anaaramid ti asawak ti manglipot kan agulbod kanyak. Aging gaita saan kami pay nga okay ka ni Victor. Tunggal makitkitak ti ubing malagip ko ti panangloko ti asawak kanyak. Jack amo no kasanok asangwan ti kinapudno at ti ubing nga imbilang ko apudpudno nga anak kat anak gayam ti asawak iti sabali a babae. Amok nga awan basol ti ubing, iso a pinilik latta ti nagbalin a nasayaat nga ina ka ni Clarence nga uray marikriknak ti sakit kandagansan dito'y barukong ko. Aging galaangan dito'y Miss F, ket pagyamanak unay ti anus mo anang yornos para iti pannakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Olivia. Ken ka pagayam, Olivia. Husto ka, awan basol ti ubing, awan ti amuna iti basol nga inaramid ti amana. Iso adi mo nga rod iraman iti guram iti asawam. Maawatan ka pagayam ko, maawatak ti riknam. Uray asino mata no kasta ti inaramid ti asawa na talaga amasaktan. Bayam paylaeng nga agimbag ti sugat di tapusom. Ikamang mo iti Diyos ti amin adagansen di tabarukong mo. Kumararag ka ket dawatam ti pannarabay na. Patsak adumdang tumatlaang ti panawan amamin pinsan amalipatan ken mapakawan mo ti asawam. Alakastan pagayam, Olivia, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iting kay panagdangan